Yeah? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Stefano Sant'Agostino. Happy birthday to you. En ek het hom juist gesê, hoe gaan dit met jou? En as ek vir jou sê dat jy by die ding kom, dan sal jy by die ding kom. As ek vir jou nie kan sê nie, na die kombuis ek sal vir jou vat en alles is goed. My vriend, ek sê vir jou, Stefano Sant'Agostino is alright, my vriend. Baie goed, lekker met jou te praat. Sien jou later. Bye. Ah bello, non hai ancora imparato sto cazzo di inglese, eh? Dai, studia. Oh, okay, now start again. Oh no, do it. You can. Happy birthday. What's his name? Stefano? Stefano Sant'Agostino. Ah, for fuck's sake. Stefano Sant'Agostino. Sant'Agostino. Great. Yeah, good idea. Yes. Stefano Sant'Agostino. Ah, for fuck's sake. Stefano Sant'Agostino. Sant'Agostino. Stefano Sant'Agostino. Stefano Sant'Agostino.